Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira Lachisanu pa 24 June 2022. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu, akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket, akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengoyi iyamba kugwira ntchito Lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimbani foni pa nambala iyi: 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata tinachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani? Achimwene, lelonso ndapeza danga lokulimbirani kalata. Inuyo achimwene anga okondeka, kumwamba kudyere nyama, ifeyo tidyere chisoso basi. Kwatilola kuti tikalembe kalata, tikakudziwitseni inuyo achimwene za zimene zikuchitika kuno kumudzi kwanu ku Nyasalande. Nyasalande amene ayi ndithu, pena pake akumafika pothetsa marenkama amwene. Anthu sakugona kuno, ukamba apa, ukamba zawa, kukamba zawo, kuyipitsawo basi, masiku ndikumapita amwene. Kukhweze Buses kuli zinthu zabwino zabwino. Ukaguliratu tikiti yopita pa ulendo komanso kubwera pa ulendo, Akhweze Buses nthawi yomweyo amachotsera ndalama zambiri ku matikiti awiri amene mwagulawo, yopita komanso yobwerera. Izetu zinayambika kale kale kwambiri kukhweze. Sizitengeranso kuti ayi, amenewa achita mphumi, ayi, ayi, ayi. Izi zimakhala ndithu zosaonanso nkhope, zimachitika kwa wina aliyense amene waguliratu tikiti yopita komanso kubwera ulendo. Zokambakamba kuno ndiye zafika potopetsa amwene. Ishi, ndipo kamtundu kamanyasa amwene, ngati kakumwapuma ngati ayi ndithu. Taganizani, kufika pokambirana nkhani zakudwala kwa munthu wina, koma ndiye dzuwa mpakana kulowa, wowowowowo, iyayi, ndalama zachuluka, hey, iyayi, koma zinthu zikukhala bwanji? Hey, kodi ndizoona zimenezi kapena anang'ona angofuna kuti ayipitse mbiri ya mfano oganiza sharp? Nkhani zambwe amwene. Ndife dzanadzanali ndimanena kuti tili bwino ndife anthu akwachafera nthengo. Nkhani zokambirana za umoyo wa munthu wamkulu, kumakambirana kuti nchifukwa chani mpakana kuchipatala ma allowance. Ifeyo kuno nthawi imeneyo tilibiretu amwene. Pano tikumayang'ana kumwamba kuti tichilimike kulima basi, chifukwa ikhoza kuyamba kugwa nthawi ina iliyonse mwezi wa mawawo, ndi kudzapezeka utagwira njakata. Ziyanthu zophunzira mtaunimu ndi zimene zimataya nthawi tsiku lonse kumakambirana za matenda a munthu anga yosadwala. Ife kwathu kuno ayi ndithu, timadziwa bwino lomwe kuti nkhani zokhudzana kudwala si nkhani zochita nazo masanje iyi, kumayima pachulu. Angakhale zitakhala kuti inu ndi amene akudwalayo sikuti mmagwirizana kwenikweni, komabe pa umunthu timadzaonabe kuti ayi, koma zoona azibambo ndevu pepeya basi, mathukuta kamukamu, kutentha uku, tizitaya nthawi ndithu kutukwana chifukwa ena ake akupita ku chipatala ndipo akugwiritsa ntchito ndalama za misonkho yathu? Zoona? Chinthu mwina chimodzi chimene anzathu ophunzira ku tauniwo akadachilimika kukankha mwina chikadakhala chokhudza zipatala za kwathu kuno. Mwina malo monyoza matenda anzawo, ifeyo abwantasafe tikadakhala anthu a mtauni, tikanakhala anthu odziwika, anthu amayina awo ngati mmene ena ake alili ku tauniko. Iyi ikanakhala nthawi yoti timenyerere kuti adindo ayikepo chidwi pamene ntchito zathu zachipatala zikuyendera kwathu kuno. Kwa ife iyi inali nthawi yabwino yoti anthu asakhale chete, ayambenso kuwunika kuti kodi kwathu kuno ndiye ndi chifukwa chani ntchito za umoyo zimadzaonedwabe mochedwerapo, ndi chifukwa chani mabwana salabadanso kwambiri ku ntchito zathu za umoyo. Anthu akamapita ku zipatala zakunja choncho kugwiritsa ntchito ndalama za nkhaninkhani mu nyengonso imene tili pampanipani, ndalama kuvuta, ndi nthawi ino yomadziguguda pachifuwa kuti kodi ifeyo tikuchitapo chani. Zipatala zathu zidzafika liti pa mulingo wa zipatala zina zimene zikuchita bwino kunjako? Kodi ifeyo ndiye chidationa ndi chani kuti zipatala zathu nthawi zonse tizikhala timakamba kuti ayi, koma chakuti kulibe, chakutinso sichingatheke? Anzathu ku Uganda tsopano akutha kumapanga maoperation ena ndi ena mzipatala zawo zomwe. Ku Uganda atu kwa uja nkhakamira pa mpando uja, mkulu osalabada za demokrasi uja, pofuna kupulumutsa ndalama kumeneko, thandizo lina ndi lina limene anthu amachita kupitira mzipatala zakunja kutali monga ku India ndi kwina kwambiri, amba tsopano kupereka thandizo limenelo kwawo komweko. Ifeyo kwathu kuno chimativuta ndi chani? Penanso ndikamaona anthu akutaya nthawi kumakambirana za matenda a munthu wina wamkulu, ndimaona mwina mmene takhala tikuchita zinthu zathu. Ena kuti apeze thandizo loti apite ku mayiko akunja akathandizidwe, ndalama zochepa kwambiritu zoti safunanso allowance sizimathekayi. Kuyesera kuyenda ulendo wa ndawala ndi cholinga chofuna kupeza ndalama, ayi ndithu osatheka. Kuyesera kumanka napempha m'misewumu, chonde tithandizeni, tikuyenera kupita ku chipatala kunja, ayi ndithu. Mwina nchifukwa chake anthu akangalika kukambirana ndalama zimene ulendo uno zikugwiritsidwa ntchito kupita ku chipatala kunja. Koma ifeyo chimativuta ndi chani? Kodi ndi ogwira ntchito athu a mzipatala mwina salabada? Mwina kapena chibomaboma chikadayendabe m'mitu ya ogwira ntchito zathu zachipatala? Ayi, komabe ayi amwene, ogwira ntchito zachipatala amayesetsa. Tinaonera nthawi ya muliri wa COVID, tisawanamizireyi. Kapena mwina vuto ndi opereka ndalamawo mwina. Koma zikumativuta pati? Chipatala cha anthu odwala matenda a khansa amwene tidayamba kalekale kukamba, koma mutu wake mpakana pano osadziwika bwinobwino. Anthu kumaoneka kuti alibe chidwi, lero akamba ichi, mawa akambanso ichi. Chonsecho kuli mzere waukulu wa anthu amene akuvutika ndi matenda amenewa, umene ukudikirira kuti mwina make tsiku lina ndalama ndikudzapezeka, adzapite nawonso kukapeza thandizo kunja kwa dziko lino. Anzathu ena amene adawapeza ndi vuto la impsyo kumayenda mtunda wautali kukalandira thandizo ku zipatala zodula kwambiri kwathu kuno. Zaka ndikumapita zochuluka, atsogoleri mabwera ndikumapitanso opanda kuganizako kuti kodi makina amene anthu amayenda mtunda wautali kukalandira thandizo ku mavuto a impsyowa, kodi amenewa sitingagule ndi kuyika mzipatala zambiri mdziko muno, kandi mzipatala za m'maboma? Nchifukwa chani zipatala zolipira komanso zodula zokhazokha zili ndi makina amenewa? Kwa zakazaka zipatala za boma kumakanika kutero, nchifukwa chani? Nthawi ina iliyonse nkhani imakhala yoti ayi, panadolo weniweniyi kulibe, ndiye mukayang'ana nokha basi. Komano ndiye tingati ndi chani chimachitika amwene? Kumakhaladi kuti kulibedi. Nanga adindo ndiye kuti amakhala kuti akutani? Kumalola ndithu chipatala chachikulukulu kumaona anthu, koma papanadolo kulibe. Ngati pali nkhani zoti anthu ophunzira bwino akutauniko akuyenera kuchilimikapo kudzera nkhola kwambiri, mwina zikhale nkhani zimenezi, osati zoti ayi iwo wapita bwanji kunja ndalama zonsezi komanso mahalawansi pomwepo. Ayi akuluakulu, ngati tifuna kuwatengetsa anthuwa, tiye ndiwatengetse kuti akonzenso zipatala zathu kwathu kuno. Nthawi yakwana tsopano, chifukwa si tonse amene zikatisokonekera tingapeze mwayi wopita kunja. Enafe kuno kwakunene kude, kwa donda, kochiosha, kwa ngwaliro, ifeyo alolida akhakhakha ofunda chikopa cha buluzi kutsamira mwala, zathu zimathera mukubula basi, opanda thandizo logwirika. Munthu kumatsamaya, koma matenda onena kuti thandizo likadapezeka akanatha kupulumuka. Pomaliza katayi ndimati ndipemphe zoti galimoto zonyamula anthu ziyenda usiku, zimene zofunika kuziwunikanso bwinobwino achimwene, zikutithera abale athu okondeka. Pa zedi pompapa kukangoda basi, galimoto zikuluzikulu ngati mabasi zimayenera kusiya kuyenda. Ngozi za usiku zikuchuluka amwene, sizoonayi. Usikuja ngogona amwene. Anzathunso achitetezo apansewu zikumadzaoneka kuti ntchito ikumagwirika kwambiri m'misewu ya mtawuni yokha basi, koma m'mabomamu ndi. Sindimatha kumvetsa kuti chimachitika ndi chani kaya. Sienta galimoto yazunzika iyi ku Nyasalande kuno, mwamva? Ndiye imanyamula matumba ambirimbiri, ndiye imanyamula anthu ambirimbiri. Mpando umodzi umakhala anthu 7. Galimoto yoyenera kunyamula anthu 7 imakhala nyamula anthu 18. Mateyala awo angati atulukemo, ili gubudu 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 poyenda ngati nkhanu, kumachita kudzichemera kuti Sienta simadzadzatuyi. Kumadutsa ndithu pamalo pamene achitetezo apansewu ayimapo, osawafunsanso kuti inu mwadzadzana chonchi chifukwa chani? Ayi ndithu, awaona zapansewuwa. Chonde, nkhani isamangokhala yokhazikika mtawuni muno. Tiyeni tilowe mmangochimu, kaya ndi mu Dwangwamo, kaya ndi mu Nkhata Baymu, ngozi zikuchulukatu. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, obwande amavuta ku Nyasalande sungamvetse.